Halo semua sodare-sodare, nyong kite nonton ini cerite. Kite-kite ini cuma bercande, mohon maaf kalau ade salah kate. Kite di sini cuma untuk menghibur diri. Janganlah sakit hati karena lucunya cuma di sini. Ini batu gua batu pandan, boleh dapet dari orang Medan. Ini ada yang mau nuker pakai mobil sedan, cuman yang nukerin orangnya ada edan. Batu nuker mobil sedan. Gua sih mau yang batu di mobil sedan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya elah. Senang amat bang romannya itu. Ngapain lagi digosokin baik. Ngapain lagi hidup, nikmatin aja. Saya mah lagi puyeng hari gini kagak punya cewek ini saya dah ah. Orang-orang mau pada ngapel malam minggu, saya mah jogrok baik di rumah. Emang lu belum punya cewek? Boro-boro. Tolol. Buas ya. Belum punya cewek tolong-tololin. Ganteng-ganteng kagak punya cewek. Iya. Saya makanya ngeliat cewek itu mau milih-milih juga jangan lihat kecantikannya, jangan lihat kekayaannya. Terus lihat apanya? Baik cewek mau perempuan itu ada penglihatan. Lihat dari apanya? Nah, kan muka, Bang. Kalau laki-laki ngeliat cewek lihat kartu pulsa, nah kalau cewek ngeliat laki-laki ngeliat di motornya. Begitu? Be. Kalau saya ngeliat cewek, nah, ini sep lihat. Nih. Cewek-cewek sekarang ya. Udah pada megang HP semua. Anak SD, SMP, SMA, udah yang anak kuliahan. Bener itu. Lu lihat kartu pulsanya apa yang dia pakai. Oh begitu. Itu pengaruh. Nah, menurut ilmu, nah, buku yang hasil gua temukan di tempat sampah. Iya. Yang nemu tempat sampah mah udah kotor banget. Udah kotor juga ilmunya masih sempurna. Masih ada ilmunya. Yeah. Ya biarin tempat sampah tempat itu sampah. Ada beberapa merek, ada Simpati, Mentari, XL Asia. Itu masing-masing punya arti. Arti tentang kehidupan seorang wanita. Oh begitu. Apa baik masuk? Contohnya simpati. Simpati sifatnya mencari perhatian. Itu simpati. Kadang-kadang dia lagi jalan sendiri, ya. Dilihat ada anak muda ya. Yang tadi jalannya biasa, pantatnya diangkat, udah kayak entok, lebat, kelebot, lebat, kelebot. Biar apa? Biar dilihat sama laki-laki. Itu simpati. Simpati. Bisa aja dah. Mentari. Mentari. Mencari teman tanpa rasa iba. Biar dipakai berkali-kali gratis, nggak dimintain bayaran. Iya, ada yang begitu. Itu Asia. Asia. Asia ini enak dipakai, siap di booking kemana aja. Itu tipe Asia. Asia. Bisa dibawa kondangan. Sekarang udah nggak orbit lagi. Iya. Itu artinya terakhir XL. XL. Nah, XL ini X adalah second. X second. Atau bekas. Bekas. Yang lebar. Lebar. Jadi second bekas orang udah lebar. Ini namanya keturunan Jablay. Bisa aja. Pilih yang mau mana, simpati XL. Abang pinter juga ya. Itu buat laki-laki melihat seorang wanita. Kalau orang wanita melihat laki-laki, lihat di motornya. Oh sekarang motor. Oh, anak laki-laki sekarang, anak SD, SMP udah pada pakai motor semua. Bener. Honda, Suzuki, Yamaha itu ada mengandung artinya. Ada artinya juga. Cerdas juga nih. Honda. Nah, iya. Artinya Honda. Honda. Hobinya deketin janda. Itu kalau naik Honda. Honda. Untung saya bukan Honda. Terus Yamaha. Yamaha. Ia mencari hati yang suci biar dia susah, dia biar jelek, itu yang dia cari. Waduh. Cinta yang murni. Itu ya, Yamaha. Apalagi? Suzuki. Suzuki. Suka unjuk jantanan laki-laki. Suzuki. Iya, biar kagak naik motor nggak pakai celana lagi lebat, lebet, lebat. Iya, orang itu mah. Kalau anak muda ada yang suka gonta-ganti motor, sebulan ganti, seminggu ganti. Nah itu udah nggak salah. Itu mah orang kaya udah mah bang. Itu maling motor. Ya, itu mah bisa gitu. Ya pakai. ilmu itu. Abang pinter juga ya. Berarti mah abang ceweknya di mana-mana ini. Wah. Iya. Banyak berarti. Sampai sekarang gue laku pisan gua. Sampai sekarang belum laku. Segitu ngajarinnya. Ya. Payah toko dapur. Saya bilang kayak sedan gua. Nanya perempuan minta sama gua dukun. Bego lu. Gua aja juga udah tahun-tahun masih jomblo.